Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May katallupulo ket tallo a Domingo ti ordinaryo a panawen. May kalimamet nga panangrambak tayo iti sangalubungan a Domingo dagiti napanglaw. Inkedeng iniyatnag ni Santo Papa Francisco ti panagam-amiris tayo kadagiti kakabsat tayo ana panglaw dagiti daksanggasat ti kasasaad na gaputi inhustisya iti sangalubungan. Agdawat tayo ti kaasi kan ayat ti Apo pakawanan na kumadagiti nagkurkurangan tayo santay nga panakabigbig ti kadda ni Apo Isus kadakwada tapno may kari tayo amakiranod karagiti na santuan a misteryo. Sikanay baon tapno paimbagam dagiti puso agbabawi Apo kasyan na kami. Sikangay may tapno yabam dagiti managbasol Kristo kasyan na kami. Sika siditugaw iti maganawan ti Ama tapno ibabait na kami Apo kasyan na kami. Kasyan na kami Apo pakawanam dagiti basbasol mi katalang nakamamin nga iturong iti biyag ngagnanayon. Iday-dayaw tayo ti Diyos ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao ana imba, ipanagnak na kena, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukbabandak, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindaklan adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ke sika Apo mia Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ke anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, awate kadaytoy arararaumi. Sika situtugaw iti makanawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Yan tagay siksika o Apo Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo, ipahay mo ka di Apo a Diyos mi, takanayon kam kumang agragsak iti kinapudnumi ken ka, tadamanayon ken nalitop aragsak, no agserbi kami iti namarswa kadagiti amin nga imbag.
Dawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuy ti Espiritu Santo. Dios iti agnanayon nga awan tinggana. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Daniel. Iti dayta a tiyempo agparangto ni Manuel. Tinaindaklan nga anghel ang mga iwan kadagiti kaelyam. Kalpasan na, tumaod to tiriribok adipay napasamak manipot panakapasdek dagiti nasyon. Inton dumteng dayta tiyempo, may salakan to dagiti amin a kaelyam anailanad tinaganda ti libro ti Dios. Addanto kadagiti natay agbiag to manen. Agbiag to iti agnanayon ti dadduma kadakwada. Ket dagiti dadduma iti agnanayon a panakaibabaen. Agranyag to dagiti masirib akas iti lawag ti langit. Aglawag to agnanayon akas kadagiti bitwen, dagiti nang isuro kadagiti adu at tattaong agaramid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Salakniban nak, o Diyos, tasikati pagkamangak. Sikalaeng, o Apo, ti adda kanyak, ket ited mo amin akasapulak. Adda ti biag ko kadagiti imam, iti Apo, ken kuana, kan kanayon asilalagipak. Asideg kanyak, ket awan, ti pakaan anwak. Iti kasta napnuak iti rag-u ken ragsak, ket kanayon anatalged tiriknak. Gapu ta di mo itulok amapanak iti lubong dagiti natay, di mo ipalubos nga agrupsa tinatulnog nga adipen mo. Isurum kanyak ti dalan nga agturong iti biag, ti kaaddam kanyak punwennak iti ragsak, ket titulong mo mangted iti agnanayon arag-o. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Inaldaw ng agsarserbi as itatakder ti tunggal padi a Hudyo ket maminado nga idaton na dagiti sumet laeng adaton. Ngem pulos asaan na kabailan dagitoy adaton nga ikaten dagiti basol. Nupay kasta indaton ni Kristo ti maymaysa adaton a maipaay iti agnanayon gapu kadagiti basol. Ket kalpasan na nagtugaw iti makanawan ti Dios. Agururay ita sadyay agingga a maparmek ti Dios dagiti kabusor na. Babaen ti maymaysa adaton pinagbalin na anan-anay iti amin a tiyempo dagiti mapasanto. Ngarud, no napakawanen dagitoy, saanen a masapol ti daton a mangikat iti basol. Ti sao ti Apo. Agsaw ka kada kami, silawam kat panpanunot mi, ikateme ti dua-dua mi, sisasagana kamadunge, hintayamin ikanta. Kada kami ti pudno adalan, ti kayat mo't surutan mi, ket di nakam abay-bayan,
intay amin ikanta. Alleluia, alleluia, intay amin ikanta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Kinunan ni Jesus kadagiti adalan na. Kadagitangal daw, kalpasan ti panawan ti rigat, agsipnget to ti init, dinto agranyag ti bulan, agtinag to dagiti bituen, ket dinto agsusurot ti urnos dagiti panakabalin ti tangatang. Kalpasan na makita danto ti anak ti tao iti rabaw ti ulep, nga umay anapnuan iti panakabalin ken dayag. Ibaon nanto dagiti anghel amapan kadagiti patasuli ti daga. Ket urnungan danto dagiti tattao a pinili ti Dios manipod iti amin a paset ti lubong. Adalen niyo ti sursuro a maadaw iti kayo nga igos. No agugot ken agrusingan ti bulong na ammuyo nga agbaliwan ti panawen. Kastamat genton makita yo ang mapasamak dagitoy ammuyo nga asidegan ti tiyempo ket dandanin mangrugi. Laglagipen yo ang mapasamak to amin dagitoy sakbay amatay dagiti amin a tao iti daytoy a kapututan. Mapukaw to ti langit ken daga ngem pulos adinto mapukaw dagiti saok. Ngam no maipapan iti idadateng daytang aldaw wenno oras awan ti makaammo. Uray dagiti anghel ti langit wenno ti anak ti laeng ama ti makaammo. Ti ebanghelyo ti Apo. Kunatayo nga ebanghelyo na imbag adamag umiti panakadengeg tayo. Daytoy nga panlursuro ti Apo kadagiti adalan na. Kasla nakabutbuteng agsipnget ti init awan ranyag ti bulan agtinnag ti bituen saan nga agsusurot ti urnos ti panakabalin ti tangatang. Imagine nyo datang nga chaos. Kasla nakabutbuteng nga ladawan diubing kami timang mangagmi agtudo ti barreta agarbis ti dagom mapukasyan na kami dapay agrengat ti daga alunonan na ti sibubukal at trak kakasjay nga panangiladawan ken dagiti amin nga nakitkita yon iti pelikula nga Armageddon kanibusanan apokalipsis ukom na nakabutbuteng aladawan at agayam ti ibagbagana agpatingga amin tapno dumteng ti baro alangit ken ti baro adaga. Ti pamati tayo nga na Kristyanuan nya nga ruden baybayan tayon ti daga uray ta dantumet kabarbaro ti karit ti panagtalag ken pamati tayo nga da Dios adinto mang baybaya. Dios amangay aywan, Dios nga adda. Ti kaunggan tayo, tayo di nagbunyag tayo, ken manipod na parswa tayo, nakiranod tayo iti na Diyosan abiyag, adda kada the indwelling of the Trinity. Agtaeng kada tayo ti Ama, ti Espiritu Santo, ken ni Jesus adda. Ni Jesus iti tunggal tao. Ti kararwa ti tao ladawan ken sinyal ti biag ana Diosan. Daytoy nga rod ti mangaramid kada tayo nga agtalged oray nya dumteng, oray nya ti mapasama, oray nya ti mapagteng adda. Adinto mang baybaya
dayjay ti isuro ken ipalagip tinaimbag adamag ita kada tayo. Nasken ngarod nga saganaan tayo no dumteng ti oras tayo. So nga daytoy ket iriing ken isuro naman an adag iti pampanunot ti kinapudno ti patay, ukom, judgment, panakaukom, paman nga matay tayo, sumaklang tayo iti Dios, awaten tayo ti keddeng, ti ukom, no anya, langit, wenno impyerno, upat, nga dumteng, kanibusanan, patay, panakaukom, langit, wenno impyerno, upat, akinapudno, ibaga isuro ti pamati tayo. Nasken nga rod nga iti panagbiag tayo, bigbigan tayo, imay ni Apo Isus, insalakan, inispal, sinakana, napukaw tayo hindi na tanga biag, napukaw tayo hindi tanga langit, sinakana, babaan ti panagtutog, ipapatay kan panagungar na, sinubot na tayo, iti day tanga nakaipisukan tayo, ket adda biag nga napabaro, inmay, umay tumanen, datay daan ngam na ipaigidan ta adanaw uneg nga kaipapanan na tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami iparangarang mi ti ipapatay mo agingga iti yaay mon tumanen. Iti may nga shortcut natay ni Kristo, nagungar ni Kristo, umay to ni Kristo, second coming. In may padpadaanan tayo tiyainan to ngem adda ken umay dinto mangbaybaya, adda ken umay babaan iti tao, babaan iti pasamak, babaan iti sakramento, ti sauna, ti arak ken tinapay, ti tattao nga natipon-tipon, ti naordenan apan nakabagina, upat nga kaadda tunggal agmisa tayo. Ti paspasamak nga inaldaw-aldaw, iti panagbiag tayo. Ti paspasamak, iti aglawlaw tayo. Agsasao, adda ibagbagana. Kitaan niyo, ti isuro, ti kayo, ti igos. No agregreg ti bulong na, no agrusingan, agbaliwan, ti panawan. Kaya papanan na, nga dagiti amin, nga mapaspasamak, iti panagbiag tayo, makisasao ti Apo. Masapol nga nasipot, nasidap, sidadaan, makita, mabigbig tayo dito nga kaadana. Sutga po na nga, no idinapan na Domingo kat maisuro, no idinaminsan pa'y, panagayat iti Dios, panagayat iti tao, dinapan nga Domingo, nabuslon kan di agpatingga nga panagayat, kasladya panagayat iti balo, amin. Awan ti partial, amin, inted na ti amin. Amabalin na nga pagbiag datay balo, tinabuslon nga ayat, tinabuslon nga panangipateg, kan panangilalay ti tumunggal maysa, itata isuro na kada tayo, kanayon tayo kumangasi sa sagana, iti iti Apo, patsyan kan mabigbig tayo kumadag, iti panagipatang kan kadana, kan tidinan to panang baybaya. Awatan tayo nga rod, ti dua nga napateg nga leksyon kada tayo, daytoy nga Domingo kan dagitoy sao ti Apo inaldaw saanan nga orayan tay pay da may kadwa nga yaay naindaklan nga umay yaay nanto nga sidadayag minaldaw iti adu nga kanito makisasao ti Apo kada tayo ti panagaramid yo kadagiti annungan niyo kadwan na kada kayo kagtutubo iti panagdakkel yo iti panagbiag yo makita yo kuma tapnosan kayo nga maiwawa iti turong iti biagyo. Ta iti panagbiag tayo, agparang dagiti nakadado, nga kasla pagimbagan, kasla pagsayaatan, kasla iso ti bagbagana, ngaminto no amirisan tayo. Saan? Yagayang bukod tayo nga pagimbagan, bukod tayo nga panunot, inbubukudan nga ragsak, ti itudtudo na. Ngamno paunugan kan kitaan tayo nga nalaing, babaan mo lang kadagita amin nga makita tayo, ti bagbagi tayo, itudo na tayo. Ti ususto nga anag ken ragsak, ususto nga kinagasat. Masapol nga makasursuro tayo, nga mangkita ken mangawat, ti pagilasinan, sinyal dagiti panawen,
ti panursuro kunana ti kayo ti igos. Maawatan tayo kuma, tiyempunan, dumakkel kan, agnakem kan, agbalbaliw kan, ipangpangrunam na po Isus, san nga dajay kay kayat mo, denggem tinimbaga damag, no kayat mo nga agbiag ka, nga daanag na ti biag mo. Magkita tayo, ikadeng mo, desisyonam, awan ti abalbalay, awan ti ayayam, sana mabalin nga wardi-wardi, sana mabalin pa nga itantan, intunukwan, itan, ikadeng mo, sana mabalin nga agladaw ka, desisyonam, dahito'y si kaapo ti surutek, tinaimbaga damag, kaya't ko tagbaling nga pudno nga pasurot mo. Sana mabalin nga itantan, sana mabalin nga pag-iayaman. No kaya't tayo nga surutan kan ikan ti anag, ikan ti kay papanan ti panagbiag tayo. Dagiti dadong agtutubo ti parokya da jaydan, kalawaan. Ti reflection, ti pagamirisan itata, amiris ken patangan, ti mensahe ni Santo Papa, may panggap iti kinapanglaw, iti daytoy atawan, adan tulat tarigi iti napanglaw, adan tulat tagundaway tayo nga mangipaay ti panagayat, tamasansan, nga ni Apo Dios agparang kadagiti napanglaw, may kuskuspil, may papaigid, awan ang gaway, dagiti na dumaduma kita ti kinakurapay, nakurapay ti influensya, nakurapay ti material abanag, nakurapay iti panunot, nakurapay iti ayat, nagadong a pagkurapayan. Ngam ti masansan nga naglakang ang makita tayo nga kinakurapay iti material, iti kwarta, iti alikawan, iti sanikwa. Ngam makita tayo nga oray sa nga gabson, kan sa nga daluson, no napukaw tayo nga talaga, ti anag ti us-usto nga gameng, us-usto nga kinabaknang, tulas nilaing, awan anag ti biag tayo. Uray kasla nagragsak tayo, ti ado nga makan, ado nga mainom, ado nga namay ti biag, makita tayo, kawaw adalata, mano, dagiti nagbalinda nga, naglaplapusanan iti kinabaknang, ken adal, ken aming nga tarigaganda, pagamamuan, pinanawan, tinalikudanda, inarakop dati kinamongha, kinamonghe, kinapadi, wano sandamet nga simbrek iti religyoso nga panagbiag, ngam intedda ti amin a panagbiag ken panawenda iti pada nga tao. Nagpigsagamin nga sulisog no iti baet dagiti kinakirang, kinakurapay, panakapaidam dagiti pagarupen tayo nga pagnamayan ken paglaganan iti biag, intunukuan maisakripisyo ti amin nga panagayat ken us-usto nga direksyon iti panagbiag tayon, tunukuan inararamid tayon. Tinagbalingan na sadot, tinagbalingan na patudon, ti nakapsot nga panangannong kadagiti responsibilidad. Amuyon no marigatan kayo langanen kadagita na duma-duma nga requirements iti panagadal, no marigatan kay nga mangilaga, ti agdama nga sitwasyon tayo, no marigatan kay nga agadjas, ti kasasaad ti panagbiag, dagiti dumteng nga kalamidad, kadada duma-duma nga pakasutan. Marigatan kay nga mangsango ti anag ti biag. Nagpigsa ti guyugoy lata ti namay ken ragsak, ti awis ti pleasure, ti agay ay ayam iti cellphone, ngayon tunukuan naglabas ti adu nga aldaw, bulan, tawen, nagtalinaid kan nga DOL, DOG. Awanen, DOL, DOG kalatan, di ka pa'y magdigdigusen, gaputi pa nag-up-upper mo, baglaki dita da Domingo, mapangka makimisa, agdigos kamet, ngam ti pa na kay pisok mo, iti internet kan cellphone, apo kaasyan na kami. Padasem nga angutan ta kaabay mo ka agat cellphone, agat internet, agat Google, kita jay matana, day jalatan, agkumot, busy ka no, agmod-modyol, sano nga agmod-modyol ket tanga maglata. Kasya, kuneng maglata, agmod-modyol ngam kuneng, agluto laeng iti utong napan na inyo na jay suka, dikad pa'y nakaat-ata, nagluto iti bagas, ingkabil na jay rice cooker, dinamot, dinanuman, mayat to daytan, kunana, nyapay, imbis nga inna po iti rimwar, kapi, nagungtuban a bagas. Makita, tanga. So, dyan nga talaga. Kinudamagam di tawon na, 18. Tanga. Bayla.
nakababain. Ngam na may panggap ti jowa, outstanding, excellent, kagasem, ada para Monday, kan para Tuesday, kan para Wednesday. Deta tinububranan, nagurornong ti jowa, kita am jero pa na imposible, naglaad, kasano nga nakaaram, gigayang Facebook, mabalimuga mga pagapun ti rupam. Kaya't ko pa'y di mga pagapun ko mamot diyayan. Manggayam. So malain to no kasarek, sigurado kayo? Kita, kinita kay man, kung alata, love ko siya, Father, kung ano namang ilata. Aman talaga? So nga, data, ng basta, naipisok kan do diyayan, nalipatam na apoy susan. Ni, agsubli kayo diyayan, napangkay di kalaman? Kaputa batang yos, yung umay kayo dito, subli kayo diyan, dajedan, talugasutan, tiri nakasangput diyan. No, madamati, patangan mo ilaang ti kinapanglaw. Kinapanglaw ti panakaawat, kinapanglaw ti kababalin, DOLDOG. Kinapanglaw ti panakaawat, TANGA. Kinapanglaw ti kababalin, Diyos ko no kababalin, Sadot, DOLGO, IOG, TANGA, apo, sapayla, ANGDOD apo pakawanam naangdod sa pela naangdod di kababalin naangdod di sursur mabalimmat nagbanglo ngam di namat amot makisao laman nagbanglo ngam di namat amot makasao nya sino wan awanan nalpas tayo naulo ti lubong tayo so nga agsagana tayo wan agsagana tayo nga matay. Uray kumleb ka, matay kalatta. Uray malisyam ti COVID, matay kan to malaeng. Ngaman ko may bagang agpakamatay kan. Matayak to malaeng agpakamatayakon. Ay haan Diyos ko kasyan na kami. Ngam daya, iso nga sagsaganaam. Sagsaganaam. Hangati sagana, lungon kada sabong kada karwahe. Ano ba na? Uray no nakakarwahe ka, uray no 1,000, 100,000 talungon mo, natay kan. So matatata si bibiyag kapay, agaramig ka na siya at makaparagsak. Agaramig ka na siya at makaparagsak. Ngam no nagpopopopok ka, nga nagim ML. Ya mo no, niya tinapasamak tarupa mon, kanta kababalin mon, pati uto mo na dadael. Nalaing nga makisao no video call, ito na nagsara dati personal, ang nga, ana mo makisao, so daytan. Naapektaran ti gadget. Malakas lang ang kalooban pag may gadget. Salamat lang ni tatang mo, idiinaram na ni inang mo, maglaki din ta da San Miguel. Anak ko mga naaraman niya. Salamat lang. Kaya idi mo tsimpo ti love letter, naglaing agsurat iti love letter. Ngamin to nagsango da. Ngam nagasawa damot. Tamo niya. Ang kulata malipatan. Hindi ngamin siyak ti agar-aram ket love letter. Titad da nga pagsakarak. Siguro si ka idi nang asawa ka ken nag-love letter ka. Mapi nga nagpintas ta asawam. No napintas ti balbalatong na di love letter. Purusek amin na bituan. Isungor nga nang agula di bituan. Purusek amin na bituan. Sakun to ubun-ubunan. Sakun to iyokor king ka. Ay, patayin na kon kung ano mo yung may isa niya. Kung kitaan nyo, bituan, bulan, init, awan ranyag na, awan silaw na. Noong kitaam tinaunag, hinto na natalipong ang aming nga taon, awan simbang ti panononan, awan ti bara ti pusunan, awanan. Nyatikita na dagijay, may tiltilibay nga nagyay. Ate magmag na nga, awan magmag na datan. Zombie. Kita nyo takaabay yun. Nadaduman, nagaduma kimkimisa, pagarupok no, zombie. Kita nyo man takaabay yun. Zombie ka. Kita ma, zombie. Kita yung magmag na latan. May kailan na kimisa, zombie. Umay ka kung na ni Jowa. Wan, kita tanto dyan. So kibkibin da nga sumbrek. Kadwa na mo da dyan pamilya na, di kami dinakita nan. So napanan. Kita nyo, tadi kayo nga zombie, ada biagyo,
Apo kasyan na kami. Tulungan na kami, Apo, tapno may sagana may tibagbagimi. Iti yaay mo, mabigbig mi kumanga kanayon, ti kaadam. Makita na ka, iti kamang ti pamilyami, ni ama, ni ina, di kakabsat. Sang kabagalat nga ti ayan-ayat, mangrugidyo unag ti pamilyayo. Ure kasano ti, kunam nga BFF mo aming nga taga-adayo, ngam di unag iti pamilya, aking kinusilap kayong agkabsat, piman, saan nga us-usto nga ayat, saan nga true. So nga jelat taunag ti balayo. Umuna pa ni amam, ni inam, kandagiti kakabsat mo. No us-usto nga da panagayat. No daayat mo di jay ruar, di ka pa'y maayat, di ka robam nga tagaturod, kaya ayatem na jay tagakalawaan, peke ka. Hindi ka totoo. Mahal mo ang tagalabas, pero sa loob ng pamilya mo, kinamumuhian mo. Bad. Dayta. Tuloy tayo dayta. Titipon tayo ito amin into numalam 3:00. Alauna, na gitarip nung naimbagadamag. Kung mamakam kayo di jay patangan kan panagam-amiris. Di kalman, di jay World Youth Day message. Itata, jay World Day of the Poor message. Idalan na tayo, iturong na tayo ta umununag, ti panagsagana tayo, ti kadda ti Apo, iti yaay ti Apo. Mama ti ak, iti Diyos Ama, ama nakabalin amin. Anamarswa iti langit kandaga. Mama ti akmat kan Jesucristo, abugbugtong anak na kan Apo tayo, atim mao iti arami ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailan sa iti krus natay ket naitanem, imulog iti ayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama, aman nagkabalinan. Agapuntot sa diyay nga may mangukom, kadagiti sibiyag ken kadagiti natay, mamati akmet iti Espiritu Santo, patsikmat ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katadantumat panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Makikaysa tayo, iti amin akamkamang ti Iglesia tayo. Idatag tayo iti amanay langitan, dagiti dawdawat tayo. Tapnukan kanayon nga si raragsak tayo, amang padpadaan iti yaay ti Apo. Apo, denggen nakam kadi kuna tayo. Agpaay iti Santa Ina nga Iglesia, nga idaluan ti Santo Papa, lagiti obispo ken papadi. Sapay kumat agtalin na edda anapudno iti akem, amay baklay kadakwada. Iti kasta, may sagana da amin at tattao, ngagtaeng iti Diyos, ita kenti masangwanan abiyag, kumararag tayo. Apo, denggan nakam kadi. Agpaay kadagiti amin na mangidadaulo ti pagilyan tayo, masursuro da kumanga ipateg, tinakristiyanuan na biyag ti tao, babaen, ti kinaridamda amang parmek, kadakididakes, istruktura, amang dadael, ken mga lilaw kada tayo ng agturong ti Diyos, kumararag tayo. Apo, denggan nakam kadi. Agpaay kadagiti kakabsat tayo ang masaksakit, may dadanes, ken may tugtugod. Sapay kuma, takanayon na siririingda, ang mga miris iti mangipateg ti Diyos, kadakwada iti baet, dagiti rigat, ken panakasubok, ngagsagsagrapen da ditoy abiyag. Kumararag tayo. Apo, denggan nakam kadi. Agpaay tigimong tayo, datayo nga da ita ditoy. Mariing kumakadatay, anabunyagan at arigagay ang makipaset, karagiti agdama programa ti simbaan, ngagturong iti panagbalbaliw, tapno nakasagana ti gimong tayo, amang pasangbay iti may kadwa ayaay ni Kristo, iti anyaman akanito, kumararag tayo. Apo, denggan nakam kadi. Agpaay karagiti amin na pimusayen, nang runa dagiti saan, ang mapakpakadaan iti ipapatay da. Alaen kuman idan ti Diyos,
ang makipagnaed, ken mangipagragsak ken kuana, iti pagarian na sa dilangit, kumararag tayo. Apo denggan na kam kadi. Nailangitan nga Ama, dagiti kasapulan mi, tapno mataginayon ti kinaridam mi, kas kamkameng ti iglesyam, abinangon ti anak mo, endengam kadida, gapo ken Kristo nga Apo mi. Sikati namnamami o Apo, sikat pon ragsak mi o Apo, tinapay alam asagok mi tandad na suki. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo makayayo, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Makayayo kadken kaapo daytoy a sakripisyo, parayrayan na kumati panagayat miken ka, ket gunudin na ti agnanay na kinagasat mi. Gapuken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspuso yo. Agyaman tay iti Apo a Dios tayo. Punuunay amay karikat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo gandiso. Agyaman kam ken ka Apo na santuan nga Ama man nakabalin amin katagdanay na Dios. Bigbigan mi apakitanokan ta gloriam asika Dios adimatay, saranayam ti tao ana ikari amatay. Ket inaramat mo ti kinatao mi amang ipaay iti panakapasalon at mi, babaan ti panangaramid mo, apamuspusan ti panakaisalakan mi, daytamet la a kinatao, anang iduron ti panagbasol mi, gapuken Kristo nga Apo mi, ket gapuken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti bunggoy dagiti anghel. Isuda nga agraragsak, nga agnanayon, itasidong mo. Ipalubos mo nga itimpuyog mi tinakurapay at timok mi ka ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga napnuda iti pakaidaydayawon husana iti kangatwan madaydayaw ti uman itinagan ti Apo, husanay ti kangatwa. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto, sikat ti gubayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga ipaay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagito adaton. Tapno pagbalinam ket ipaay mo ida kada kami, mabagikan dara ni Apo mi ay Jesu Kristo.
Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted karagiti disipulos na kat kinanana. Halaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, so mayawat to amay ipaay kada kayo. Kastamat akalpasan di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka. Sana inted karagiti disipulos na kat kinanana. Halaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ka nagdanan at tulag. Iso may buyat to may pay kada kayo, kan iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, apangilag lagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang mi ti ipapatay mo. O apo agingga iti yaay mo. Ti panangilagip mi iti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami tamay kari kami nga day ti saklang mo kadagserbi kami ken ka. Dawatan mi apo tada kamamakiranod iti bagi kan dara ni Kristo. Pagkay-kaysa nakam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pa maapo ti iglesia iti sangalubungan. Parayrayam tayat na nagyusan. Laglagi pa ni Francisco a Santo Papa mi. Ni Marlong Obispo mi kan amin na papadi. Laglagi pa amin na pimusayan awatum iday ti sidong mo apakitaan daken ka. Ipaay mo mataka-asim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Kan makiranod kami kan inggasatan a Birhen Maria ng ina ti Dios. Kan nagasat nga Jose nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo a nakapudno a nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukad met kadakwada. Mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Jesucristo nga anak mo. Gapu ken Kristo. Si kakaysa ken Kristo. Kan itisidong ni Kristo. Iditimpuyog te Espiritu Santo. Iroknoy mi ken ka man nakabalin nga ma. Kami nadayaw ken gloria. Tiagdanayan nga wan tinggana. Kas may sa a familia. Awagan tayo ti Diyos kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit. Madaydayaw kuma tinagan mo. Dumteng kuma ti pagariam. Matungpal kuma tinakam mo. Diti daga akas sa dilangit. Idem kadakam tel daw itoy. Ti kanen mi, ti patinayan ng aldaw. Pakawanam dagiti utang mi. Akasmat pamakawan. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugod iti sulisog. Isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan. Itdem asiayat takapiyam kada kami. Babaan ti tulong taas yung mailisikam kumay ti basol. Kat may kanawa kami ti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi, tinamnamaan mi ang kinagasat. Tiyay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Hapo Isus kinunam kada giti apostoles, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukaniyak titid ko kada kayo. Sana dagiti basol mi ti kitam no dagiti pamati ti iglesyam. Ketika sumayanurot iti pagayatam, ipay mo asiyasi ti kapya ken panagkaykaysa. Sikang agbiag kinagari, tignayan ngawan, tinggana. Tikapya ti apo kan kanain kumangad da kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya, iti maysa kan maysa kada kayo. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami.
Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na ka. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam ti kapya. At ni Apo Isus, ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak mahikaring o mahikakaniya. Medimay sala saom mapaimbag nun tuy kararwa.
Kumararag tayo. Apo imbilin ti anak mo, arambakan mi ti Eucharistia pangilagip mi kankwana. Dawatan mi as ipapakumbaba, kay ti panangawat mi ti bagikan darana, maparayray ti panagayat mi kanka, ken itipada mi a tao, gapuken Kristo nga apo mi. Si gagagar amang padpadaan ti barangay Kalawaan, ti panangrambak tayo iti Kristo Rey para iti ili tayo. Madaman ti patangan, tata alauna, taripnong na imbagadamag, alas 3, misa kon silebrada nga, idaulwan ni Apo Arsobispo Marlo, ken dagiti papadi nga dumaray. Ti Apo adda kuma kada kayo, bendisyonan na kayo, ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, intayo iti ayat, ken kapya ti Apo. Aldaw panagyaman tayo kakabsa, yaay ni Jesus. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Noy maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na kada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami.
Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapante na langitan abalay mi. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Napagasat tayo, iti maming gasot, ti krus ni Hesu Kristo, iti pagilian tayo. Ita ni magasuta tawen, nagayeda langa, napabarutay amin kameng tay, ti arbanya. Ebanghelyo a bendisyon, isumit lang ti misyon, iti napangnaw ken ubing iyek tay ti salakan. Intero alubong ti mensahe ti asi, iti sangkatawad karit ti panagbalbaliw. Napagasat mayayan, nayaban na ibangon, Isuruang senti, upanatay ni Kristo lentay ni Iglesia. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, amin na Filipino, datag iti Apo.